Bila tiba saat berganti dunia, alam yang sangat jauh berbeda, siapkah kita menjawab semua pertanyaan? لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي دائم لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. اذكر ذنب الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن الموت حق، وأن القبر حق، وأن نعيمه حق، وأن عذابه حق، وأن سؤال منكر ونكير فيه حق، وأن البعث حق، وأن الحساب حق، وأن شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حق، وأن الجنة حق، وأن النار حق، وأن لقاء الله تعالى لأهل الحق حق، وأن الله يبعث من في القبور. الآن قد صرت في أسباك الثرى بين أكفاف الموت، فإذا جاءك الملكان الموكلان بك وهما منكر ونكير فلا يفزعاك ولا يرهباك، فإنهما خلق من خلق الله تعالى عز وجل. فإذا سألاك من ربك ومن نبيك وما دينك وما قبلتك وما إمامك ومن إخوانك، فقل لهما بلسان فصيح واعتقاد صحيح: الله ربي، ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيي، والإسلام ديني، والكعبة قبلتي، والقرآن إمامي، والمسلمون والمؤمنون إخواني. وقل: رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. على ذلك حييت وعلى ذلك مت وعلى ذلك تبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. ثبتك الله بالقول الثابت. ثبتك الله بالقول الثابت. ثبتك الله بالقول الثابت. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. له ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا ناعمين، حمدا مستغفرين، حمدا راضين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزهدنا المصطفى ومولانا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولإخواننا ولشيخ وشيختنا ولصاحب القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنزل النور في ظلمات القبور. اللهم أنزل النور في ظلمات القبور. اللهم أنزل النور في ظلمات القبور. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة لأهل القبور ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sekian, والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin jamaah Allah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam acara yang selanjutnya, kami sambutan atas nama keluarga akan disampaikan oleh Fadilatul Ustaz Al-Haji Kamalul Anwar, SH, SAG, SPd. Kepada beliau kami persilakan. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Al-Mukarramun, bapak-bapak tuan guru yang kami hormati dan muliakan. Yang pertama, akhina fillah, Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Hasan Basri KH As-Salati. Yang kedua, Adinda Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Abdul Khaliq Asy-Syafi'i As-Salati. Al-Muhtaramun, para asatiz, para penglingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa Dasan Baru, Bapak Kadus, Bapak-bapak RT, Tulab Ma'had Darul Quran wal Hadis NWDI Pancor, yang saya hormati, keluarga, sahabat, kerabat Hande Tolan yang sempat hadir pada siang hari ini. Singkatnya, hadirin musyri'in musyri'at rahimakumullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Setuju jati tiang sami niki kedoyang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ite niki doen Allah, maka lambat laun pasti dan pasti, insya Allah, ite nyusul almarhum dipanggil menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nika sudah menjadi kewajiban untuk kita semua untuk saling mengingatkan. Sendeq teman mauq jadwal, mari kita sama-sama untuk mempersiapkan diri. Napi atau persiapan jamaah? Bekal. Napi jari bekal? Amal jariah, amal ibadah sampun tegawe di dunia. Bapak Ibu jamaah musyri'in musyri'at rahimakumullah, ampure tidak boleh tentang matur atas nama keluarga karena tiang wau beberapa hari ampure tuan guru waksa mulai wah ngeri-ngeri kita, entah. Karena dari bulan kemarin dia berturut-turut gitu tuan guru. Wih, engkah niwa balik naraq keluarga engkah niki tepanggil. Nah, niki merupakan tazkirah mauizah untuk tiang sami. Untuk mari kita bersiap-siap. Selanjutnya kami mewakili keluarga yang ditinggalkan mengucapkan yang pertama ribuan terima kasih atas kerauhan pelungguh sami ikut serta membantu prosesi pemakaman almarhum orang tua kami Amaq Abdul Qadir. dari awal sampai akhirnya nanti. Jazakumullahu khairan katsira. Selanjutnya juga dari keluarga yang ditinggalkan, tunas rida ampun maaf beli-beli. Sekiranya dalam penyambutan kami dari awal sampai akhirnya nanti, karena searan musibah niki nenten wah rencana, kan? Sudah barang tentu lueq hilap, lueq keliru, lueq kurang. Terutama kami yang ditinggalkan araq salah ucap, salah enten menerima pelungguh sami, maka dari itu kami lagi sekali dari keluarga menyampaikan mohon maaf, beribu maaf, lunasang jamaah. Selanjutnya kaitan tentang almarhum orang tua kami niki, tican umur belo kurang lebih 75 tahun, kurang lebih, jangan kurang, nggih. 75 tahun. Sudah barang tentu selaku manusia biasa, kemudian bergaul di dunia, tidak luput dari hal-hal kekhilafan, kekeliruan selaku manusia biasa, terutama tipaq keluarga dekat. Jarang dulu keseliwahan kance keluarga saq jaoq, kance dengan jaoq, terutama keluarga dekat, jiran, tetangga, anak jari. Selama beliau bergaul, ada hal-hal yang pernah beliau lakukan penyebab menyinggung perasaan bapak ibu keluarga dekat maupun jiran tetangga, baik dengan ucapan maupun perbuatan beliau. Mewakili almarhum orang tua kami, tiang tunasang adeq saq tampun maaf beli-beli. Tiang tunasang kali sekali adeq saq tampun maaf bis-bis nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Selanjut kaitan tentang utang piutang. Baik utang janji maupun utang berbanda. Lamun utang janji sudah barang tentu almarhum tidak perlu sudah sampai yang untuk itu tunas. Lamun utang janji jadi saq tehalalang wah silaq. Kaitan tentang utang piutang berupa harta benda, baik lueq maupun kodeq. Ketunas lamun bau jaq adeq saq tebebasang, lamun bau. Laguq lamun ndeq bau karena saking utang niki berat. Insyaallah mudah-mudahan almarhum ndeq lueq utang dah, karena tiang tahu beliau hidupnya sangat sederhana, ya. Laguq sekiranya araq, mungkin satu satak 500 sejuta, mungkin araq. Untuk nika kaitan tentang utang piutang niki, jadi almarhum kah jadi dengan berutang, mangkin tengiring tiwalahang kaitan tentang utang piutang niki tipaq bijen saq paling beling, saudara Abdul Qadir dengan saudara-saudara yang lain ya, selesai masalah utang. Selanjutnya sudah menjadi tradisi leq tiang pelungguh sami bahwa tiap araq keluarga ninggal dunia, mulai oleq laun bian sampai siwaq malam, kami dari pihak keluarga mengundang bapak-bapak, keluarga dekat maupun keluarga jauh, wabil khusus tipaq jamaah mukim Masjid Al Abror Enjer, mulai oleq laun bian sampai siwaq malam, tengiring hadir niki leq rumah duka, kebetulan berdampingan Tuan Guru dengan kubur niki sebelah timur, ya. Dari rumah duka untuk tengiring untuk bertakziah, menyampaikan pahala zikir dan doa. Mudah-mudahan karena barokah kehadiran pelungguh sami yang datang bertakziah, kami keluarga yang ditinggalkan akan merasa terhibur, tenang. Semeton juaq tipaq almarhum, mudah-mudahan karena kiriman pahala zikir dan doa, beliau akan selamat dalam kubur. Diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuni segala dosa dan salahnya, dijadikan kuburnya menjadi taman di antara taman surga, masuk surga bighairi hisab. Mungkin sekedar niki atur tiang, kurang lebih tiang tunas maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami bagian bagian yang akan kami sampaikan oleh yang mukarram Bapak Tuan Guru Haji Hasan Basri Hamim, As-Salafi, KH As-Salafi. Kepada beliau kami persilakan. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الوحي والوفاء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وقال صلى الله عليه وسلم: من استرجع عند المصيبة آجره الله بها وأخلف عليه خيرا، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yang saya hormati, yang saya muliakan, juga yang sama-sama kita banggakan, Alhamdulillah, Adinda Al-Mukarram, Tuan Guru Haji Abdul Malik Syafi'i, As-Saudati, Anda Al-Ustaz Malul Anwar. Yang juga kita hormati dan muliakan, singkatnya, sesepuh agama, sesepuh masyarakat, para asatiz, para asatizah. Singkatnya, hadirin kaum muslimin muslimat pengantar jenazah, wabil khusus adik-adik dari Ma'had Darul Quran wal Hadis Al-Majidiyah Pancor yang kami banggakan. Pertama-tama, mari kita sama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang alhamdulillah masih kami dengan sami kesehatan, kekuatan, kesempatan, terlebih lagi iman. Sehingga alhamdulillah, yang sami boleh hadir mengantarkan, mendoakan orang tua kita, keluarga kita, almarhum Mama Abdul Qadir, kan? Almarhum Mama Abdul Qadir. Mudah-mudahan doa, zikir, tahlil kita bersama, ya, sebab almarhum niki terus tetap tekican perumpuk rahmat, nikmat, maghfirah dalam kuburnya. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan barokah salawat, mudah-mudahan barokah salam tiang sami kepada beliau, maka tiang sami akan diberikan syafaatnya di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin pengantar jenazah rahimakumullah. Dalam sebuah hadis riwayat si Ibnu Hibban, an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qal, كنا نمشي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على قبرين. Ya, bahasan Abu Hurairah, ceritaang Ibnu Hibban lain dia. Di sopoq jelo betang iring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lampaq bahasa. Ala qabraini, ternyata langan lampaq niki bawon dua kubur. Faqama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, tiba-tiba setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bawon dua kubur niki. Sehingga sahabat-sahabat saq ngiring bengaq. "Ma laka ya Rasulullah? Araq napi leq de kaji ya Rasulullah?" Rasulullah saq ketua bengaq nandang sahabat. Sambil beketua Rasulullah. Rasulullah beketua, terus malik beketua. "Ama tasma'una ma asma'u?" Oh, kalian tidak mendengar apa yang saya dengar, kata Rasulullah. Ndeq pada dengar yang saya dengar, kemana itu? Saya bingung sahabat. "Ma dzaka ya Rasulullah?" Araq suara napi noq niki? Dengar bau kanan ya. Sahabat-sahabat niki. Mesaq Rasulullah bau kanan. Tapi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hadainil qabraini yu'adzibani fi qabrihima bi'adzabin syadid." Oh, dua isi kubur ni minta disiksa di dalam kubur. Jadi Rasulullah sallallahu Lamun dalam niki bau sisi kanan, isin kubur saq minta tersiksa, atau isin kubur saq minta terima nikmat. Nah, lamun tiang pelungguh sami ndeq yakin, ndeq bau sisi kanan. Ada lewitan di depan ni seneng rapet. Termasuk dia. Nah, depan ni baik rapet dia. Nah, laguq ini panjak Allah saq soleh atau pangkat jadi wali. Hamba Allah saq paling soleh. Ini di sana pangkat jadi aulia Allah dengan karomah. Nah, yang kok nabi saq berlaku oleh para nabi, bisa berlaku bagi para wali Allah. Jadi, wal aulia zawu karamatin rutab, wa man tahu min waladin min ghairi ab. Ya, bahasa Imam Ibn Ruslan di bahasa. Jadi, wal aulia zawu karamatin rutab. Para wali itu bisa memiliki keselamatan sama seperti yang dimiliki oleh para nabi. Kecuali enggak doang. Ndeq bau maraq Nabi Isa alaihissalam, sugul-sugul ndeq beriama. Nah, niki jande ni. Enggak di bawah dunia sugul ndeq naraq mamiq Nabi Isa alaihissalam. Misal araq dengan aku jadi wali lain, mun ndeq naraq amaq ngono, ajak. Pasti saq lahir-lahir mangkin bedue doang amaq. Ndeq doang amaq, nah iya ita menunjang dah. Jadi, yang pun muntang badean tiang, saq bau kanan, maraq saq bau kanan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, guru tiang sami laeq niki wah. Al-maghfur lahu Tuan Guru Haji Lalu Abdul Waris. Ikan dua tak linsir-linsir, jaq silaq kembeq. Karena beliau niki ndeq girang hadir ngelayat. Menatang jamaah saq araq lain Enjer. Sampun hadir jok kubur Enjer beliau. Ya. Ndeq luah nggih. Di Kenawa, tukang beketua. Di Bakong, ndeq naraq. Jangankan leq tiang pelungguh sami saq niki Enjer, tiang doang saq tulis luar, araq mentoaq ninggal. Papuq saq ninggal mentoaq saq pokok. Jangan sempat ya, doang itu, mun ngono leq lampaq. Mesti lain telang. Nah, kakek dan sendiri ya cerita. Malik ninggal bije. Pisaq lah kalangan hari selalu hadir saq mangkin. Jarang sembahyang dong, telang kan terus. Araq sekeq waktu tehadiri di kubur kali niki balik. Almarhumah Inaq Kemar aran. Terus kita ada nang Inaq Kemar angkaq bau tehadiri. Nah, kance di Darmaji araq sekeq, inaq niki almarhum Haji Lalu Mukma. Tahu di hadir di kubur niki. Kembeq kebetulan beliau yang datang sholat jenazah, lalu ada kelar. Akhir bih nanti mesti Haji Lalu Mukma ni demengkah sembahyang langsung lima belas menggerus terus. Nanti tahu telang niki ya. Nah, entah saq ndeq girang ngelayat, laporan leq ke Bapak Perdana Menteri. Saya laporan ke kakak dan bareng ngaji. Murid pertama beliau. Lalu laporan ke Bapak Maulana Syekh. Ya Maulana, araq murid pelungguh dan niki Lombok Tengah. Kumbeqne murid sino basen Bapak Maulana Syekh. Lain kance batur ni. Kumbeqne angkaq basen Bapak Maulana Syekh. Lamun tundang layatan ndeq mencari lain batur. Lalu lamun tundang awinang jaq kecolok. Awikan Bapak Maulana. Oh, lamun lalu ari sino, ndaq ketuanan ye. Aku lebih ketahuan, kan lalu ari sino basen Bapak Maulana Syekh. Nah, dek cerita niki, cerita tang malik isi, saq hadir waktu niki laguq sampun ninggal mangkin niki bagian peseng tau. Oh, tentu cerita tiang anu haram menimbar. Jadi lamun lalu ari sino ndeq ketuanan ye, aku lebih ketahuan basen Bapak Maulana Syekh. Yang kok la ya'riful waliyu illa al-waliya. Ndeq araq dengan lebih wikan dengan saq jari wali ini kecuali basen dan jari wali ke wali kan dia berkata dengan mancing kan. Mancing. Mancing dia berkata. Itu tak ada girang barang ya, iya, wah, sila. Nah, itulah kedua tahun yang para jemaah sekalian. Akhir beketuan sahabat saya ngantar cerita ini kan disiksa itu kubur ni. Bi ayyi dzambin ya Rasulullah. Napi dosa sebab disiksa itu kubur niki. Yang pun sambil nijuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadzal qabr, lamun kubur saq ni jaq, la yatanazzahuna minal bauli. Onin ndeq cara titis entan mene. Jari wah ndaq parane selesai, nemu langsung bisu, otak doang. Yang pun sunnah, lamun nyengke belemer bahasa halus mene niki. Sambil saq mene atau belemer sunnah istibra'an. Tapi kena istibra' bekereng. Sunnah. Ampun ndeq sekedar bekereng doang lamun jamaah laki. Sunnah kerut jadi. Pangkong saq kiri. Tangan bawah. Araq di kitab no. Ya. Ikan dan masih mik terus. Mik ke masing-masing lah. Jamaah laki ya sunat merut. Jamaah bini jaq bekeren doang. Ya, emprot jamaah laki ni jadi. Laguq araq niki di pengadang, tukang sampeang hadis niki, toaq jamaah niki agak lucu lalu. Langsung lo ngangkat ine, lunasang tuan guru ni. Nah, tiaraq ngangkat. Bau tuker utang si jemaah bini ni. Aduh, dengan ni ketawa. Apa ni dah jawab ni dengan seni. Ninggal makin ketawa waktu tu. Oh, bau tuker utang si dengan nine laguq bini tu ni, apa dengan liwat. Jadi sunnah istiqroh sambil merut jamaah laki. Engkah saq bareh dengan wah mulu, mulia tuan turun malik. Ternyata, saq niki rajin sembahyang, rajin ibadah. Laguq ndeqman kena, ndeqman solah dan bersuci. Ya pun selapuq kitab fikih arba mazhab niki. Selapuq kitab fikih napi mulaiang ya. Babul fuqara. Bahkan Kutubus Sittah, yang pun saq due ya Sahihul Bukhari kance Sahih Muslim, sahih aran. Lamun saq empat ya Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, Ibnu Majah, Abu Daud, Sunan nuni teparan. Kembe? Karena tertib bab niki sesuai dengan bab fikih. Jadi ndeq narang sahih. Lamun aku nuni teparan Sunan, Sunan Abu Daud saq empat. Jadi tertib ada. Nah, jadi itulah riwayat baru para jemaah sekalian. Jadi ya sebab saq empun sunat bekeren. Laguq ampure lamun jamaah bajang-bajang niki iwang lain dong girang bekeren. Batur taek bace khotbah kurang sing kanggo, balik baru taek khotbah. Muni. Araq beli enjer. Araq. Ada tu araq. Atau dengan girang zikir ngene lalu bekeren. Girang ngaji dulu lalu bekeren dah. Angkaq mangkin araq bekeren dah, tertutup mai. Nah, araq bekeren bagian tingkat gitu. Jadi sunah bekeren nyengket belemer atau nyengketnya. Nah, lamun kubur saq kedue ni, jaq mane? Amma hadza, tulen saq nijun. Yu'zin nasa bi lisanihi wa yamshi bin namimati. Lamun kubur saq kedue ni, jaq tesiksa lantaran girang lalo sakiti aten batur isiq unikanne. Kance girang lalo bituq rate uni. Ampure jamaah bini. Tokol jok angkok saq lauq, lain uni. Saq daye lain, lain uni malik. Jadi ya sebab tesiksa. Akhir, demen angkaq becerite maraq niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fa akhadha bi jaridataini min jaridin nakhli." Araq kelapaq kurma tu demak ya. Due siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mentande siq Rasulullah. Saya nembengah sahabat saq ngiring. Beketuan sahabat, "Hal yanfa'uhum ya Rasulullah?" Araq manfaat kayuq niki tetanjah. Naam, manik Rasulullah. Oh, beleq manfaat. Yukhaffif lahumal adza ma damata rutbataini. Ya sebab ringan sikse isin kubur seni selame kayuq seni masih basah. Ya dalil tetanjek mensah jari niki. Yang mbok tajah siq guru-guru jaq mun sami uleq laeq tanjek mensan. Cuma Rasulullah kadu pelapaq kurma. Tiang pelungguh sami jaq reng, kan ambil deh, pelapaq kurma itu susah deh. Ande harus kadu pelapaq kurma, jamaah haji paling susah. Enggak doang sini kepajak, dia ndeq bae lupaq juang pelapaq kurma. Itu susah, jamaah haji, jamaah umrah. Atau araq dolong kurma mangkin beli bypass kita. Pada jawab deh, wade deh, sini jawab. Aku untung tak main kayu, jadi kayu napi-napi juga. Nah, dia tak molah, dia mau kamu pelapaq, anak tiaran. Terus keren. Kan, jadi haram hukum tecabut mensan niki lamun masih basah. Ini di kita. Kembang-kembang tetimpoh lamun tulik bau kubur mun masih basah, haram tebalik. Muka lueq ndaikan jamaah lumba jok makam ketak. Lueq ndaikan jamaah lumba jok makam-makam para wali. Keduk ente kembang gedung itu. Pupuk ente terus bayi. Ada saq kembe nune. Ada saq pinter ngaji nune. Dengan 2 minggu nule leq makam nungkah mele lu ngaji ya. Kanggo niki. Araq jaq sopoq dengan keduk niki nak jari azimat, gantung leq kios niki. Ada saq kembe. Dia saq laris bedagang. Dengan sebulan tutup nih kios. Aneh teneng kanggo niki. Lenggeh dia jauh kembang. Yang kok lamun dia lumbar makam ketak, araq pedagangan, betul rampi-rampi niki. Nah, pelinggih dia mending, pelinggih dia timpoh. Lamun masih basaq kembang niki, rampe niki, atau mensan niki, yukhaffif lahumal adzab. Ie jari sebab ringan sikse isin kubur. Bengaq sahabat, mase kayu tetanjek bau ringan sikse isin kubur. Oh, araq manik Allah di dalem Al-Qur'an, Rasulullah. Tusabbihus samawatus sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Bertasbih makhluk Allah saq araq leq langit make pituq ramping, leq bumi make pituq ramping. Antare langit kance bumi bertasbih doang. Walakin la tafqahuna tasbihahum. Laguq ndeq paham tiang pelungguh napi isin tasbih. Ini baik paham tasbih kemanukan. Tasbih makhluk-makhluk Allah saq irup tasbih doang ternyata. Tasbih batur irup doang baru ndeq paham. Nah, maksud yang tasbih kayu, tasbih makhluk Allah saq maraq ruan kayu niki doang. Bau ringan sikse isin kubur. Apalagi zikir tasbih tiang pelungguh sami saq pade entan tejari manusie. Lebih masuk akal, sila. Lebih masuk akal. Lamun dengan merajah nahu, kayu kance manusie aja istisna, munqati, ngene sekarang, terputus. Nah, lamun manusie kance manusie muttasil. Ya. Masih paham kan apa itu istisna? Ada istisna muttasil, ada istisna munqati. Munqati. Muttasil ya nyambung manusie kance manusie, berdoa lebih masuk akal. XL kance XL lamun nyambung, jelas tenelpon, timaq ndaraq ul. Nah, lamun XL jok simpati. Ini nyambung, ini laguq harus lueq pulsa. Maka-maka ini lebih pulsa terus isi. Nah, kayu kance manusie boleh kompak, apalagi manusie. Manusie. Angkaq alur mbe dengan saq kene ndeq sampe zikir tahlil tejok. Nah, tiang kene kirim kulhu Fatihah untuk ndeq sampe. Kira kali kan ngirim tiang dengan ditulak-tulak pun. Alur wah ni ajak ni, ite jai, ite jai. Nah, jari mudah-mudahan nggih kayu niki, bahkan zikir tahlil tiang sami, ye sebab almarhum niki tetep keican keromboq rahmat, nikmat, maghfirah dalem kubur siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq isin kubur niki adalah nggih. Sekali lagi kita bacakan Fatihah. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Sampun niki katur tiang kurang lebihnya mohon dimaafkan. Terima kasih atas perhatian. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.